Tunia hin video chomcha khat hin sem inge katin, chu video isem diu chu tulai hi igam dinmun u, inam dinmun hi veleu chun lungmon lhamong a um thei hitapouvin na, chu igel a le puna umin, sepaite hin asun ajan a hi i VV ho te ve, tai samsau ho te ve, ta hoilai mun a um u ham, hoilai a amaho um ham ti hi, amaho hin hol a holdoh thong u ahi. Holdoh thong chu pha nalai hin. Tua deh deh amaho hin power hoisel kipe hin nalai uvin amaho hin. Amat mat chu nopmong a kap ni jeng thei, direct shoot hi jeng tan na. Chu hi nidang lai a konin eini kisei jingin, koi tapou hi ilim viral thei ahilouleh nalim a nang boina thei di thil boldoh ahin, koima chan phal toh lim kipost in, na kiti jing chu amaho hin. Hoitah hi ahol jing u ahiuvin, amahon hoilai a um ham, chupa hi hoilai mun a pansa ham, hoilai a ama hi um ham ti hi min hoitah na profile ahilouleh na phone chan gei a min a track u ahiuvin, na number chan gei a track a, hitobang a chu mi amaho no i umnau chet chet a hung thei ahiuvin. Ahithei a le bon kei bon kagel dan in, samsau te ve ta, VV ho te ve ta, phone kiti hi choida u tiuvin, phone kiti hi choida leu hen nangho a dinga nahinna thei diu, nakihuhbit theina diu ahiuvin. Tua min phone hoisel a min a track uva chia chu hoilai a na um ham, hoilai a chu nang chu nakhosa ham ti min hoisel a het hi. Na chu hi choida thei leu chu nangho a dinga kivenna phatah ahi ding hinin la. Kei sei a chu nangho nong nachoida thei deh pouvin, ahithei deh louna khat nong um tho kit in. Hijongle tua lai a hi veleu chun inu teu jong hi asun ajan ti talou a, kachole, kalele ti talou a, inampiu ahilouleh igam le inam a dinga hi kachole, kalele ati lou hel a mo, asun ajan a hitobang a hi pan nasatah a eiho a dinga la ahiuvin na. Nute jong hi ivet na le lungset jong um un, nute hi amaho jal a hi tuni chan nia hi nute pan hat jana ichan ham khat hi eisepdoh in sepai ho jal a. Lai jong ve, video a jong hin ve leu chun nuten sepai ho akidinpi uva, tu jingkah jong chun ahile sepai ho hin khosunga lut go hin, khosunga lut go nuten akidinpi ti, akibotpi got phat, akinahpi got phat na sepai te jong koimacha lut ngam talou, hitobang a chu nungchon ahiuvin na. Nute jal a hi, tua hi, eiho hi, eiho jong ti daute. Ibon uva hi, VV hitave ta, khosung guard ho hitave ta, chu amaho jal a bit ahiuvin na. Nidang phat dang a pat a chu min popular government hi akideilou ni chu ipi jeh ham tile, chi jeh hi kideilou ahi na. Popular government hung a pat a, ito eikikhen u, isamsau hita, i VV ho ta umna jouse amahon holdoh a, amaho hin bolcha thuthu ding tiuvin. Tuhin kisih jong leu hen imacha kana talou hin na. Nidang lai ina doudal lai uva chun ahile, ajada loi um un, imacha tiponte, eiho a ding joh phachom jo ding hin. Tua eiho a dinga phachom talou hin. Eiho vangse a kinei ahitan na. Nidang lai a popular government sem dinga lamkai ho, nangho jal a tuni hin nunao chapang ahilouleh mipi hin genthei kithoh u ahitan. Nangho nomtah in tuhin nalupna chung uvin salmang jal un tiuvin, najinu koi un tiuvin, nanghon imacha nahet phah lou diu, nanghon imacha khonsah lou diu. Hinla mihem hi atutu at hin nanghon jong natutu nahin at ding u ahiuvin, ijot le vangphat langa na at ding hon, setna langa nahin at ding hon chin vang chu Pathen thuthu ahitan na. Hijeh chun tabanga hi genthei ithoh jing lai uvin, tua hi igenthei nau kibelap ahitan na. Tua deh deh Milong ten lampi jouse eikhapeh na ban uva, ahilouleh sepai ten asun ajan ti talou a eisuboi jing u te hichan gei a kigenthei ahitan. Chong hi nampi a dinga hi koimacha hin natong nom kium talou ahi na. Amin a hi nampi ngailu kitiuvin, a practical a itong ding koimacha kimu, lamkai hong kimu jou talou. Chuban le, eiho hi, iti ti diu ham, Judas Iscariot jong hi itam behseh uvin, eiho sunga jong hi Judas Iscariot tam jeh a hi, inampiu hi khangtou theilou, machal theilou ahi ti chu tuni chomcha khat a video kahin sem ahi in. Chua chun seikhel seival um a le Pathen min in kingaidam u tiuvin, ahi chu phatalou hen tia hi kahin sei ahin, hijeh chun seikhel seival um a kingaidam u ti, ti chu avel a kahin sei ahin. Phat dang kit dang video in kimuto khom tan, nabon damsel tauvin o.